Good morning, viewers. Aji phujur la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tu hoile July 20, mane ja kali laga din te Phesama Rhododendron Resort Kisama laga rasta te hoile dangor pani gira piche te ekta mudslide tu hoise koina janibole pai ase. Etu rasta tu hoile asol tu alternative kuntu light motor vehicles khan ke puila juntu National Highway 29 tu hoile juntu Kisama exit point laga usor te thaka tu etu tu hoile pura bia para collapse hua piche te etu ekta tu alternate rasta thakise. Yate etu hadsa te eku bi casualties nohoile bi jokhom pa la khobor khan tu nai koina koa ase. Kintu Kohima laga Deputy Commissioner Henok Bojam para koise ki initial reports laga hisab te hoile yate ekta gari tu overturn hoise koina koa ase. Aru etu piche te hoile etu hadsa te yate etu gari ke overturn hua piche te etu ke safely recover kurise koina bi yate Kohima laga Deputy Commissioner para janaise. Kintu etu clearance mane etu juntu mudslide khan ase, etu khan ke clear kuribole kam khan tu pura full swing para kurise koina koa ase. Aru etu homoi te local resident para koise ki choita vehicles khan kuntu te ekta tu hoile DC para nijor mention kurina thaka juntu overturn hoina thake tu hoile etu khan tu etu mudslide te phasi na thakise koina bi koa ase. Kintu etu khan sob successfully tahan para hoile wapas rescue kurise koina bi jankari pai ase. Kuntu te hoile village volunteers khan para bi etu khan bishi modot kurise koina jankari pai ase. Koa nishina etu mamla opor te eku bi human casualties khan tu thaka nai koina jankari pai ase. Aru etu homoi te hoile etu juntu mudslide thakise etu khan sob ke bi hoile tahan para kam kuri kena etu hoile etu khan rasta tu hoile shuru hoise koina bi janibole pai ase. Nagaland para tu hoile Nagaland state te ekla nohoina nation ke mane pura country te bi hoile bishi naam ucha kuri kena ase koina janibole pai ase. Yate hoile Nagaland para tu thaka tahan para tu hoile tinta gold medals khan tu hoile ekta bishi dangor Seongnam Open International Taekwondo Championship kuntu South Korea te hoise. Tate bhi Nagaland laga participants khan para jitibole parise koina bi khobor pai ase. Etu championship tu hoile 21 countries khan para tu participate kurise koina koa ase aru ja kali laga din te khotom hoise koina bi jankari pai ase. Yate Akashvani News Kohima laga hisab te hoile Nagaland Taekwondo team khan kuntu tu Ketosito Sekhose juntu Director of Youth Resource and Sports thakise, etu para hoile lead kurina jai thakise. Kuntu hoile President Nagaland Taekwondo Association laga Pele Kheze koina thaka tu hoile tai bi ekta mamla te hissa thakise koina koa ase. Team laga manager Theja Keretsu aru coach Visabio Pese khan bi thakise koina khobor pai ase. Gold medal winners khan tu hoile P Athongti, tai tu 49 kg category te jitise, aru Sentimoa Ozukam 55 kg category te gold medal jitise, aru Vilavizo Nagi tai tu hoile 68 kg category te jitibole parise koina koa ase. Aru koa nishina hoi, etu tu tahan laga juntu jeet ase, nohoile bi etu ekta dangor tahan laga victory thaka tu hoile, etu tu khali Nagaland state nimite ekla nohoina pura country nimite bi ekta bishi dangor jeet ase koina bi jankari pai ase. Wokha town laga hoile kunba residents laga group khan para mili kena eku logote ahi kena yate Wokha District Hospital Road kuntu hoile bishi bia condition te thakise, etu ke temporary repair laga kam khan kurise koina jankari pai ase. Yate hoile etu asol tu 5 months para tu hoile bishi bia halat te thakise, kuntu hoile health care laga service te bi bishi effect kuri thakise koina jankari pai ase. Yate organizer khan para tu hoile ekta local WhatsApp group para tu mili kena tahan para etu initiative lui kena jun tahan para funds khan uthai kena yate steel aru juntu hoile makeshift passage ase, kuntu 20 into 7 feet laga hoile etu khan measure kuri kena light vehicles khan nimite bi hoile etu hospital te jabole thaka homoi te eku bi digdari nahobole dibole nimite hoile rasta khan kam kurise koina jankari pai ase. Temporary nimite hoile bi repair tu hoile etia tu regular movement khan ase, juntu gari khan laga aha jaha kura laga ase, etu khan tu hoile hospital laga facility khan lobole bi bishi modot kuribo koina bi jankari pai ase. Sources khan para khobor kura hisab te hoile Department of Urban Development para bi etu road stretch juntu Wokha Police Point para District Hospital tak hoile tahan para sanction kuri kena ase koina koa ase. Hoile bi eneka monsoon para hoile pani gira laga eneka bishi heavy landslide khan pani gira para hoile etu kam khan tu olop late hoi kena ase koina bi jankari pai ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.